Aloma Minglawashi, Akutakau Maro, reading and writing fill in the blanks, collocation number 2 books and paper lego, to do PG Jaya. Collocation if he may solution, teacher sabaiko sasong pameno. Okay, so in Salaya, Antihaliga books and paper, Jammy Pipebono. So in Dikani Sapame. Legal deposits for printed books and papers has existed in English law since 1662. It helps to ensure that the nation's public output and thereby its planned record and future public heritage is collected systematically and as comprehensively as possible. So, the printed books, the paper in at the sign. English or legal deposit law editing the sheet so it helps your legal deposit low beta so the so yin dinali ma blankly sheet blankly ma appeal so shima it's sheeted dinama record sheet so the qualakli ma chaya the adjective option lego g like adjective ka intellectual to kubashi no so in intellectual ko you line so it's intellectual records so appealing you like people no okay people are supplement both in order to preserve the material for the use of future generation and to make it available for play within the designated legal deposit library. So kunaga biore usari bono nine tote disa odi nepatabi kacharo tuka in order to preserve these materials the chalu dombo bono future generation dombo bidware kachai and make it available for lujai ho atom you nine bono so atom you nine ounce so bidure atom you nine for so that the option they would attach to ma no so aku di hadi usa out the papers they never that the exam you so make it available at least out the paper do it available to sa out the paper di sa out the so believers to listeners or listener followers or a machine. Make sense reader the kube readers label the legal deposit system also has plan for authors and publishers. People who readers the available to the legal deposit system so authors and publishers the Tugaro di ashima jaro di saudi ka pate to the future generation ni charlie preserve lotare no sapate to the so the kamaro o saire to the neto way to the force la help la copy la benefits la the harika who makes sense no benefits a joshi apoma sapate to the job no kaunge hari yameha au majaro authors net publisher beneficiaries value your time. Publication deposited with the British Library are made available to user in its various reading rooms are playing for the benefit of future generations and become part of the national heritage. Pitwalushi akudaka publications ajamu sabyore bono dinama collectively share popularly shema shide the subject the publication publications are luyore jamu nama cheyame sakalonli di ba phit so publications ajamu byora so passive form ne ye chare ba phit ma mo lo ji lai lo shin yin make ka ma phit nai mu ye anaw ma make ka ho lai lo mya aw po no grammar aya so yin make ka verb first form of the verb phit ni lo tu ka grammar aya ma mu chan ne ha ri ka preserve to ku ba nai ji shi de publication ajaw mu pyo la so the publication ni ko le preserve lo tha de teacher li tin tha de future generation ni atwat pi twa ni national heritage yeah, part of national heritage so they charlie painting okay, now some the jamli publications are blend in the online catalog. So the cow publications the jamli go secure
ဒီမှာထည့်ရမယ့် verb ဒီခုနကလိုပဲ passive form နဲ့ရေးထားတဲ့ past participle လေးဖြစ်မယ်ဆိုတော့ကြည့်လိုက်တော့ past participle က3ခုရှိတယ်ဆိုတော့ publication တွေကို in the online catalog လို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့် online catalog အနေနဲ့ဆိုရင် printed လုပ်လို့မရအောင် online ဆိုတာ online ပေါ်မှာဟိုဖတ်တဲ့စာအုပ်ပေါ့နော်စာအုပ်လိုမျိုးဆိုတာ online catalog ဆိုတာဟို online ပေါ်မှာဖတ်နေစာအုပ်ကဟို printed ထုတ်ထားတာမျိုးမဟုတ်ဘူး coded လည်းမဟုတ်ဘူး coded ဆိုတာကသူကဒီ software တို့ဘာတို့အဲ့လိုမျိုးမှာသုံးတာပေါ့နော် coding ဆိုတဲ့အဖြစ်ပဲပေါ့coding လုပ်တယ်ဆိုတာဒါမျိုးသုံးတာအခုကသူက publication စာအုပ်ကြီးအကြောင်းပြောတယ် online ပေါ်မှာလို့ပြောတော့ recorded ပဲဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒါပြီးဟိုနောက်ထပ်ကွက်လက်ကလေးနှစ်ခုကျန်တာလေးစဖက်နဲ့ and will blank ဒီမှာက hints လေးက will လေးရှိတယ် will ဆိုတော့သူ့ရဲ့နောက်မှာလိုက်ရမယ် verb ဒီ verb based form လေးဖြစ်မယ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် verb based form က focus နဲ့ remain နဲ့ရှိတယ်So publication တွေက will focus ဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူး will remain ဖြစ်မယ် and essential tool for generation ဆိုတော့ essential tool for generation အနေနဲ့ will remain မဖြစ်နိုင် focus မဖြစ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ essential tool ဒီမှာ essential က adjective tool က noun ဆိုတော့ဒီနားမှာလိုက်ရမယ်ဟိုစကားလုံးလေးကလည်း adjective လေးဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကြည့်လိုက်ရင် adjective က research ပဲဖြစ်နိုင်No essential research tool for generations to come. Okay. So ဒီအပုပ်လေးကဖတ်လိုက်တဲ့အခါကျရင် hints လေးတွေအများကြီးရှိတယ်။အတိတ်ပဲလေးတွေနားလည်အောင်ဖတ်ပြီးဘယ်စကားလုံးလေးတွေကမဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတာပယ်လိုက်တဲ့အခါမှာအချိန်မှန်ရဖို့အတွက်အရန်လွယ်တဲ့အပုပ်ကလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ဆိုရင် confirm လုပ်ကြည့်လိုက်မယ်။ဖြေထားတဲ့အဖြေလေးတွေကခုနလိုပဲတစ်ခုချင်းစီကိုတစ်ပိုင်းချင်းစီကိုနားလည်အောင်ဖတ်ပြီးမှဟို hints လေးပေးထားတဲ့ဟာလေးတွေနဲ့ရွေးချယ်လိုက်တဲ့အခါမှာအဖြေကတော့အားလုံးကိုမှန်အောင်ဖြေနိုင်ပါတယ်။ဒီလိုပဲ collocation ဖြေတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်နားလည်အောင်ဖတ်ပြီးမှရွေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဖြေမှန်ရဖို့ကပိုပြီးလွယ်ကူပါတယ်။